'A tumbulata. Dint' a nu vascio 'ncopp' 'e quartiere ce steva ll'ausanza 'e fa' 'a tumbulata tra gente ca veneva cu piacere pecché se faceva na resata. Ciccillo l'assuntore con punto faceva trasì chi là arrivava e venneva 'e ccartelle pe fa' 'o cunto p' 'e vencite cu chello c'accucchiava. Era nu mumento 'e gran confusione pecché ognuno se vuttava 'nnanze e tutte facevano pressione p'avè na cartella cu cchiù speranza. Attuorno 'a tavola steva poca gente, ma si guardava meglio zittu zitto, ati pperzone, 'nzeppate e cuntente, stevano 'nzeffunnate dint' 'o stritto. Chi 'ncopp' 'o lietto a ddoje piazze, chi 'ncopp' a na seggia 'mpagliata, chi 'nterra 'ncopp' a nu matarazzo, chi 'ncopp' a nu scanno arremadiato. Saverio 'o sacrestano, 'ncopp' 'o cummò, teneva 'e ccartelle cu devuzione, 'mmiez' 'e ccampane 'e vrite retrò, Cu 'a Maronna e San Ciro a protezione. Na vicchiarella ch' 'e capille 'e stoppa c'aveva acchiappato 'a cartella sfusa e teneva comm' 'o naso e 'a vocca e l'annascunneva d' 'e curiuse. A destra è libera! strillaje Ciccillo, l'appalesaje e giraje 'o panariello. E mentre parlavano chisto e chillo, s'ammutulette 'o vascetiello. Chello ch' 'e baffe! 89! 'O capitone! 32! 'O patre d' 'e ccriature, 29, 'O ccafè buono, 42. Ambo! alluccaje Cuncettella 'a storta e se pigliaje 'a vancetella. Quaccheduno sottovoce, I' che ciorta! Don Ciccillo cuntrullaje 'a cartella. Che sfizio, tra muttette e resatelle, 'on Ciccillo girava 'o panariello, po' tirava e faceva 'a battutella e 'o core diceva 'o nummariello. Fatta ll'ampa, s'aspettava 'o terno e se mettevano 'e crastulelle. Doppo 'o terno s'aspettava 'a quaterna, 'a cinquina, 'a vincetta o na sisella. Primma 'e ripiglià 'o juoco finale, comm'a nu signale cunvenuto, se faceva na pausa generale e nu cuntrollo d' 'e nummere asciute. Dint' a stu mumento 'e calma apparente, ognuno guardava 'e ccartelle 'e ll'ate. Chi 'e nnutava vacante era cuntento, ma nun tanto si 'e vedeva cummigliate. Se sentevano 'e parià tutte quante, Sisella rereva d' 'a bona ciorta, Saverio s' 'a pigliava cu 'e sante, Ciruzzo faceva 'a recchia corta. 'O barbiere ch'eva fatto 'a quaterna se scusava 'e tenè 'o culo rutto chiammanno a testimone 'a taverna ca era stata sempe a bocca asciutta. Aisato 'o panariello ammuccaje ognuno. Ciccillo 'a vucchella, Coro, 80, 'o padrone 'e casa, 31, pane e pacienza, 50, tombola, s'aisaje na voce 'a na panca e na vicchiarella viva e vegeta s'avvicinaje e cu 'a mana janca dette 'a cartella e pigliaje 'a vincita. Se cuntrullaje si era regolare e accumminciaje n'ata tumbulata. A ridere se faceva a gara e accussì se passava 'a serata. A sta là era nu spasso sincero e tra na tumbulata e n'ata quanno ferneva nun pareva 'o vero e veneva 'o gulio 'e fa 'a nuttata.